Cyfle I gadw'n ffit, mwynhau a chymdeithasu. Mae tua 50 o ferched yn dod I sesiynau pêl-rwyd Llewod Llambed bob wythnos. Sim lot o llefydd sydd yn cynrychioli merched yn chwaraeon yn dda iawn, ond mae hwnna'n. Chi'n gallu chwarae sim fel ofyn bod yn rhywun yn mynd I jydjo chi achos chi ddim mor dda yn rhywun arall, fi'n credu. Fi'n rili mwynhau chwarae fan hyn oherwydd wedi gwneud llawer o ffrindiau. Ffrindiau yn beth fi'n credu. Mae fe'n meddwl lot i'r merched a achos clwb dim ond merched yw e, mae fe'n lle gallwn ni just chwarae, cael hwyl, just gyda merched oedran, pob oedran, really. Yn neuadd chwaraeon Prifysgol y Drindod Dewi Sant maen nhw'n ymarfer. Ond wedi'r ansicrwydd dros ddyfodol y campws yn ddiweddar, mae'r clwb yn dweud bod nhw hefyd yn y niwl dros ddyfodol eu lle ymarfer. O gorffennaf blwyddyn nesaf, sy'n ni siŵr iawn beth sy'n mynd I digwydd. Ni mor ffodus bod rhywbeth ma'n Llambed ar hyn o bryd, ond sa'n gwybod faint o merched a menywod ni'n mynd I cael nôl os ni'n mynd I gorfod symud lleoliad, felly mae'n ansicr iawn ar hyn o bryd. Yn ôl y Brifysgol, maen nhw wedi sgwennu at Llewod Llambed I gadarnhau bydd y neuadd chwaraeon ar gael tan mis Gorffennaf 2026, ac maen nhw wedi cael enw cyswllt I drafod eu defnydd o'r neuadd. Bydden nhw hefyd yn ôl llefarydd yn gweithio gyda'r gymuned I sicrhau dyfodol cynaladwy a bywiog ar gyfer campws Llambed. Ar ddechrau tymor newydd, mae'r chwaraewyr yma yn gobeithio am dymor llwyddiannus a lle ymarfer parhaol hefyd. Maen nhw'n feddal, yn lliwgar ac yn boblogaidd iawn. Dyma Labubus, y tegan diweddara. Labubus yw tegan yma ti gallu fel twist o pen nhw a stuff fel hwnna. Maen nhw'n edrych fel maen nhw'n ddoniol. A maen nhw'n edrych fel maen nhw'n cael mischief. Maen nhw dal yn trend a mae pobl dal eisiau cael nhw. A TikTok yn gyfrifol am dwf Labubu sy'n cael ei creu gan gwmni o China. Gyda chiwiau mawr tu fas siope a'r teganau yn gwerthu mas o fewn munudau. Nawr, mae yna boeni am Labubus ffug ar y stryd fawr, a rhai yn gallu bod yn beryglus. Mae gwallt gallu dod off o fe, a os mae yn ffug, mae llygaid yn gallu popo mas. Pam ych chi moyn trico pobl gyda rai ffug, achos does dim pwynt yn neud hynna. Maen nhw jyst yn ffug achos mae'r siopiau eisiau mwy o arian. A mae pobl jyst eisiau cael rai achos maen nhw mewn y stael. Yr un go iawn yw'r un sydd gyda fel 9 danedd neu 8 danedd. Mae rhaid bod yn ofalus ofnadwy. Tynnwch ar y breichiau, tynnwch ar yr darna ohono fo I weld ydy o'n edrach yn gref. Rhybydd caled felly, i'r teganau meddal.